Ya, selesai. Kakak, gimana kabarnya? Semoga kalian baik-baik saja. Nah, sekarang dari pelajaran yang lalu, kalian sudah dipelajari tentang bunyi. Bunyi merupakan gelombang bunyi. Nah, sekarang Bu Guru akan menerangkan percobaan-percobaan dengan menggunakan percobaan yang real yang dilakukan oleh Ibu Guru, dan kakak bisa menyimak di video kalian. Untuk itu, saksikan percobaan kali ini. Percobaan yang pertama yaitu tujuannya mengidentifikasikan sifat bunyi merambat melalui udara. Alat dan bahannya yaitu selang plastik yang ukurannya kurang lebih 2 meter. Dan kali ini Bu Guru, Bu Yuniar akan dibantu sama Ibu Yuniar. Ya, untuk langkah yang pertama, pegang ujung kedua selang. Ayo Bu Juher mundur. Ya. Kemudian Bu Juher dekatkan ke mulutnya, dan yang Bu Yuniar akan dekatkan selang ini ke telinga. Kemudian Bu Juher berbicara, apakah terdengar suaranya oleh Bu Yuniar? Silakan Bu Juher. Ya, Bu Yuniar lagi ngapain? Betul? Betul. Nah, bunyi Bu Juher jelas sekali sampai ke telinga Miss Yuniar. Ini membuktikan bahwa bunyi itu merambat melalui media udara. Demikian percobaan yang pertama. Untuk percobaan yang kedua, yaitu tujuannya mengidentifikasikan bunyi merambat melalui media zat padat. Alat dan bahannya yaitu gelas plastik, ya, ada 4 buah, kemudian paku, kemudian gunting, dan juga tali kasur. Dan Miss Yuniar dibantu oleh Ibu Juher, ya. Kemudian langkah yang pertama, lubangi dasar gelas dengan menggunakan paku sampai bolong. Ya, oke, dua-duanya Bu Juher. Ya. Kemudian kita ukur, langkah yang kedua kita ukur kurang lebih 2 meter dan digunting dengan menggunakan gunting. Langkah yang ketiga, ujung dari tali kasur dimasukkan ke dalam, ya, oke, tali kasur. Ya. Kemudian satunya lagi dimasukkan lagi. Ya. Nah, setelah itu kita bikin simpul biar tidak lepas ya, Kak, ya. Dengan menggunakan lidi lah, kita menggunakan, ya. Setelah itu, oke. Nah, jadinya seperti ini. Jadi teleponan dari gelas plastik. Nah, langkah yang selanjutnya yaitu kita tarik gelas plastik yang satu dengan oleh Bu Juher dan gelas yang satu oleh Ibu Yuniar. Kita tarik Bu Juher. Ya. Kemudian Bu Juher dekatkan gelasnya ke mulut Bu Juher, dan yang satunya lagi gelas yang satu dekatkan ke telinganya sama Miss Yuniar. Sekarang Bu Juher ngomong. Apa kabar Bu Yuniar? Betul? Nah, ini membuktikan bunyi itu bisa merambat melalui media padat, karena tadi Bu Yuniar bisa mendengar suara Bu Juher. Nah, itulah percobaan yang kedua. Untuk percobaan yang ketiga, yaitu tujuannya mengidentifikasikan sifat bunyi merambat melalui zat cair. Alat dan bahannya yaitu ember yang diisi dengan air, kemudian corong, dan juga batu. Nah, langkah yang pertama yaitu masukkan air ke dalam ember, kemudian corong masukkan ke dalam air, kemudian telinga Ibu Guru
batu ke ember. Saksikan. Nah, setelah mengamati bahwa bunyi bisa terdengar melalui corong ini membuktikan bahwa bunyi itu merambat melalui cahaya. Demikian percobaan yang ketiga. Demikian langkah-langkah percobaan 1, percobaan 2, dan juga percobaan 3 pada materi bunyi yang merambat melalui media padat, media cair, dan juga udara. Nah, kakak setelah mengamati